rallikaate , et tiim Dekade siin pool , jätkame siis FIFA Ultimate tiimiga . kohe kohale tulemas siis Division 5 ka , nii et olen jõudmas siis poole peale , et siis varsti ehk saab see seeria läbi . väga kurb uudis jällegi , et siit Velbeki poolt värav . siit mängust oli kindlalt võitu vaja , et promotion juba kindlustada . siit lõi juba Vasson 2-1 , et siit juba tekkis just raskeks , aga Koke lõi selle värava ära . nii et 2-2 seisuga see mäng ka lõppes . siit tuli prantslaste vastu üks suurepärane kohtumine , et see oli siis selle Division 6 viimane mäng . et siit tuli juba Torresi poolt ilus sööt ja Cristian Tello suurepärase väravaga . siis ulmeliselt ilusa tšipiga lõi sinna taha ära , et Hugo Lloril polnud mitte kui midagi teha , et see läheb kindlasti parimatesse väravatesse , mis Ultimate tiimis löönud olen , et sellest tegin varsti video . nii et oodata on nii mõndagi . et siit lõi Obafemi Martins meid juhtima 2-1 . aga kahjuks jah , siit tuli juba 3-1 , nii et see lõpetas põhimõtteliselt vastase piinad ära , nii et promotion oli suhteliselt kindlustatud . ja ka noh , suutsid vastased veel ühe värava siit tagasi lüüa . hea , et nad teist ehk siis kolmandat väravat tagasi jõudnud lüüa , nii et 3-2 võit ja viies division siit ma tulen . et jah , siit sain promotion'i kätte , et noh , oleks võinud tiitli ka saada , aga noh , vahet pole , sain nagu sain . igatahes näitan korra teile oma meeskonda , väravas on mul Diego Alves , keskkaitsepaar on siis Pepe ja Maserano vasakäärekaitse on Fabio Contrao , paremäärekaitse on Juan Fran , ründavapoolikud on Diego ja Koke , kaitsepoolikud on Aleksandr Song ja Sergei Busquets ja ründajad on siis Soldado ja Fernando Torres . et jah , selline on siis vahetusi on siis Sirat , Mossoro , Harrington , Borini , Chandon , Martins ja siis Xin . ja siit läks üks värav kahjuks mul kaduma siis sellest videost , ma ei tea , kus see värav kadus ka , nii et vahet pole . teades TV-s lõi siit 2-0 . meil olid veel omad võimalused , siin lõi Torres 2-1 . ja siit tuli ka uuesti minu kontrarünnak ja siit tuli Soldado poolt 2-2 , et olin mängus täielikult tagasi , lõin ka veel 3-2 . siit tuli siis juba vastaste poolt 3-3 Andres Iniesta poolt , et seis oli jälle viigiline . siit tuli uuesti Soldadole pass ja Soldado loomulikult lõpetab selle ära , et Soldado on täielik beast , et miks tema ei peaks seda ära lõpetama , et suurepärane ost kindlasti , et Fernando Torres ja ma müün peagi maha , nii et varsti näete seda . siit lõi Villian juba 4-4 ja kahjuks ei suutnud ma ära hoida seda kornerit , et oleks võinud saada vähem punktigi kätte üle . lõpus , enne lõppu lõi täpselt Sergei Ramos ära , et rajas ajab ikka nii kettasse , kui enne mängu lõppu lüüakse sulle ära . siit tuli vastaseks Brasiilia meeskond . sest kohe algul minu poolt Soldado poolt siis värav . siis tuli 1-1 seisuks tõi siis Luis Gustavo . ja siit tuli mulle korner ja siit tuli mulle ilus Fernando Torres , kes lõi tahanurka selle peaga ära . siit tuli juba Diego poolt 3-1 , et siis ma juba suhteliselt tundsin , et see mäng on minu oma , aga suutsin veel hulk lüüa 3-2 . ja siit tuli veel Soldadol ilus sööt ja Soldado võitis ilusti lõpuni ja sai 4-2 seisuks löödud , et väga tubli töö . siit Soldadole penalti ja penalti lõi sisse ja 5-2 on siis seis . siit tuleb veel vastastele ilus rünnak ja siit lõi veel Leon Lima ära . see oli 5-3 ja selle korner on selle video viimane , nii et 5-4 ja aitäh , et vaatasite . näeme järgmine kord ja olge mõnusad siis .